mung hpe pyaw hkam kaja nga mu ni? Yawng hpe Merry Christmas ngu na shawng nnan shakram dat ai yaw. KBC online Sunday School lamang hta e, KBC shingwang ting hta nga ai anhte ma ni yawng hte hkrum tsup lu ai majaw, sara ni grai kabu ai yaw. Grai, anhte ndai bat na, anhte a hpungtang lamang hpe hpaji rawng ai ni ma Yesu kaw sa du nawku ai lam ngu ai ga baw hte, anhte hpungtang hpe sharin hkam la sa wa ga i. Shawng nnan anhte hpawng hpe e, Karai Kasang kaw kyu hpyi ap ga. Anhte ma ni hpe e, hkying ten shagu hta tsawra ai Karai Kasang wa, anhte ma ni ngwipyaw nhtoi hpe hkam la let sa hkrung lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Dai hpawt na, anhte a hpung jawng aten hpe, Madu a ja chyu mungga ni, Madu a mangwi ni, Madu hpe shakawn na mahkawn ni hpe e anhte sharin hkam la mat wa na ga ai. Anhte ma ni yawng hpe Karai Kasang Wa shaman ya rit, ngu nna, anhte ma ni hpe tsawra ai Madu Yesu mying hta kyu hpyi ap da ga ai Karai Kasang Wa e. Amen. Hello, ma ni. Yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Ya ndai shata gaw, Christmas shata rai nga majaw gaw, yawng hpe ngwipyaw Christmas ngu na shawng shakram dat ai yaw. Gai, ya anhte Christmas shata re majaw gaw, ndai hkying ten hta Christmas mahkawn langai hpe sharin la ga i. Ai, mahkawn na ga baw gaw, hpaji rawng ai ni Madu Yesu kaw sa du nawku ai lam nga mahkawn re. Dai majaw, ya ndai mahkawn hpe ya n sharin shi yang, ya sara yan shawng kalang mi mahkawn dan na yaw. Rai, ya gaw mahkawn hpe hkawn dan ngut sai re ai majaw gaw, ndai hkying ten hta gaw, mahkawn hpe bai jawm sharin hkam la ga i. Kai, hkan hkawn na yaw. Lamu ntsa sha kan kaba htoi du nga. Lamu ntsa sha kan kaba htoi du nga. Betlehem dumsu ulawng ntsa. Betlehem dumsu ulawng ntsa. Mauhpa shagan yu let sinpraw mung de na. Mauhpa shagan yu let sinpraw mung de na. Hpaji rawng ni masum Yesu kaw sa wa. Hpaji rawng ni masum Yesu kaw sa wa. Aja law ban mora kumhpa sak jaw let. Aja law ban mora kumhpa sak jaw let. Ma Yesu hpe nawku ma ai. Ma Yesu hpe nawku ma ai. Kai, lu na sai i? Kai, ya gaw, rau sha bai jawm hkawn yu ga. Lamu ntsa sha kan kaba htoi du nga, Betlehem dumsu ulawng ntsa. Mauhpa shagan yu let sinpraw mung de na, hpaji rawng ni masum Yesu kaw sa wa. Aja law ban mora kumhpa sak jaw let, ma Yesu hpe nawku ma ai. Rai, lu na sai i, ma ni? Rai, ma ni yawng, ya na mahkawn hpe, seng hte rau jawm ka yu ga i. Gai, labung hka na, tap de hpawng da na, yang. gaw, baw hpe ga nga na yaw, ndai hku, shi langai nang nga na, ndai shi langai nang nga nngai mat hte, ndai hku di na, mali lang bai galaw na, dai ngut ai hpang gaw, dabaw hpe bai, mali bai di na, ta hpe shawng de dat na, langai, lahkawng, masum, mali, manga, dai hpe lahkawng lang galaw na yaw. Dai ngut ai hpang gaw, dabaw hpe ndai hku sawn na, ndai hku di na, shi nga lang galaw na yaw. Rai jang gaw, mahkawn tsa sai, lamu ntsa shagan na hte, ta hpe ndai hku di na, lamu ntsa shagan, kaba nga hte, chyinghkyi mahka na, kaba htoi du na, masum lang. Ngu jang gaw, ndai de, Betlehem dumsu ulawng ntsa. Dai ngu jang gaw, hku de ga na, mauhpa shaga yu let, hku de bai gri saw na, Sinrawng mung de na. Dai ngu jang gaw, lata hpe hku de saw na, lagaw ma shawng de dat na. Hpati rawng mi masum, mali lang galaw na, dai hpe, yang gaw, Yesu gaw sa wa, ngu jang gaw, aja ban mora, dai ngu jang gaw, ta hpe shawng de, n-gu dat na, lagaw hpe ma, n-gu yaw na re ai. Kumhpa sak jaw let, ma Yesu hpe nawku nga ai. Dai sha re yaw, dai jang ma yawng hpa chye sai i? Rai jang gaw, mahkawn hpe yu nna rau bai jaw ga ga i? Lamu ntsa shagan kaba htoi du na, Betlehem dumsu ulawng ntsa. Mauhpa shagan yu let, Sinrawng mung de na, hpaji rawng ni masum, Yesu kaw sa wa, aja law ban mora, kumhpa sak jaw let, ma Yesu hpe nawku ma ai. Lamu ntsa shagan kaba htoi du nga, Betlehem dumsu ulawng ntsa. Mauhpa shagan yu let, Sinrawng mung de na, hpaji rawng ni masum, Yesu kaw sa wa, aja law ban mora, kumhpa sak jaw let, ma Yesu hpe nawku ma ai. Aja law ban mora, kumhpa sak jaw let, ma Yesu hpe nawku ma ai. Rai ma ni, anhte shawng daw hta mahkawn mung sharin ngut sai, ga hkra mung sharin la ngut sai re majaw, ya shara hte rau sha, Chyum laika hpe bai sharin hkam la sa wa ga, shawng nnan e shara Chyum laika shawng hti dan na, ma ni tsawm sha ndai hkam la ga. Ja chyum ga, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Mahte laika daw ba 2, daw ji 15. Gai, sara ma ni hpe, ja chyum mungga hpe hkrang sala na bai sharin da na. Ja chyum ga, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Mahte laika daw ba 2, daw ji 11. Ma ni hte sara rau bai jawm law ga. Ja chyum ga, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Mahte laika daw ba 2, daw ji 11. Gai, ma ni, anhte Chyum laika hpe anhte hkaja ngu sai re majaw, ya ndai hkying ten hta anhte mu mu hpe rau sha madat hkam la ga i? Moi lai wa sai, AD 1 ning grup yin e, Karai Kasang gaw anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, shi a kasha shingtai Ma Yesu hpe mungkan ga de e shangai na matu dat dat ai. Ma Yesu gaw, le Yuda mung na Betlehem ngu ai mare kaba kaw e shi gaw shangai chyinghkai wa ai. Dai ten hta e, Karai Kasang gaw Ma Yesu shangai wa hpe e, law ngu kaw e, shagan kaba law ai kumla hpe e, shi gaw madun ai. Dai shagan hpe e, gaw sumpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw mu ma ai da. Dai re ai majaw, hpaji rawng ai ni gaw, ndai shagan ndai gaw, anhte galoi mung n mu yu ai, galoi mung n mu ga ai. Dai re ai majaw, ndai shagan ndai gaw, mungkan hta hpaji chye htum ai, mungkan hkawhkam langai ngai gaw shangai sai, nga na shanhte gaw, dai hpe kumla hpe yu let, dai mungkan hkawhkam wa hpe sa yu na matu pru sa wa ma ai. Dai re ai majaw, htaw shagan kaba gaw shanhte hkawm sa wa ai shaloi, lam ding yang shanhte hpe e shagan kaba gaw lam madun let sa wa ai. O, Yuda mung makau kaw du ai shaloi, hpaji rawng ai ni langai hte langai gaw sa hkrum ma ai da. Shanhte gaw, hpa majaw sa hkrum ai, hpa majaw ndai kaw hkrum ai, nga na shanhte tsun jahta shaloi, o, shagan kaba htawng madun ai majaw, shagan kaba kaw hkan let mungkan hkawhkam shangai ai de, sa tam ai re, nga na tsun ai shaloi, shanhte langai hte langai gaw dai lam bung hkat ma ai da. Dai re ai majaw, shanhte gaw matut na sa wa shaloi, o, Yuda mung na Betlehem ngu ai mare kaba kaw du ai shaloi, dai shagan kaba gaw hkring mat ai. Dai shagan kaba hkring mat ai majaw, shanhte gaw Yuda mung Betlehem mare kaw e hkawhkam wang nga ai re ai majaw, hkawhkam wang de shanhte gaw shang wa ai. Hkawhkam dai aten hta, Yuda mung na hkawhkam gaw Herod hkawhkam ngu ai wa re da. Shanhte hkawhkam wang de shang wa rai na, shanhte gaw hkawhkam wa hpe wa hkungga jaw rai na, hkawhkam wa e, anhte gaw htaw sumpraw mung na hpaji rawng ni rai nga ai. Anhte hpe shagan kaba gaw kumla madun ai majaw, ndai kumla gaw galoi n mu yu ai, dai re ai majaw, ndai kumla gaw mungkan hkawhkam ngu ai wa shangai ai kumla re, nga na shanhte gaw tsun ma ai. Dai re ai majaw, hkawhkam wa gaw, shi hkawhkam wa gaw dai hku tsun sai re ai majaw gaw, grai kabu mat ai. Hkawhkam wa gaw shi hkawhkam masha ni shangai sai ngu nna, shi sarung sarang ni hpe shi gaw shaga la ai na, kai, nye du jan e kadai ma shangai ai kun, sa tam yu su, nga na shi gaw tam shangun ai. E, nang gaw shi gaw hpaji jawng ai ni hte rau shaga chyai let nga ai shaloi, o, shi tam shangun ai shi salum salang ni gaw wa let hkawhkam wa hpe wa tsun ai lam ni, hkawhkam wa, hkawhkam wa gaw ma n shangai ai, nga na tsun ai. E, dai na ai hte, hkawhkam wa gaw grai myit n pyaw mat sai. Hpa majaw nga yang, mungkan hkawhkam, hpaji rawng dik ai hkawhkam shangai ai, shi up hkang ai mungdan gaw shangai taw rai timung, shi hkawhkam wa gaw n rai, shi kasha mung n rai taw majaw, shi gaw, shi hkawhkam sara gaw kashun na hpe hkrit ai majaw, shi gaw grai myit n pyaw mat ai da. Dai re ai majaw, shi gaw, dai mungdan na hkinjawng agyi ngu ni hpe shi gaw shaga la rai na, kai, shangai wa na, Yuda hkawhkam ngu ai wa, gara kaw shangai wa na, nga na, Chyum laika gaw ka da ma ta, nga na shi gaw san ai. E, hkinjawng agyi ni mung, shangai wa na, Meshiya ngu ai hkawhkam wa gaw, ndai Betlehem mare kaba kaw shangai wa na re, nga nna ngoi na, anhte kaji kawa ni, myihtoi kaji kawa ni a laika hta ka da ai, nga na tsun dan ma ai. E, kalang ta gara kaw shangai ai re, shanhte gaw, moi ga ai kaba ai majaw, n chye tam ai majaw, o, hpaji rawng ai ni hpe hkawhkam wa gaw shaga la rai na, gai, hpaji rawng ai ni, nanhte tsun ai hte maren, shangai wa sai, mungkan hkawhkam ngu ai wa hpe, nanhte sa tam su, shi hpe mu jang, ngai hpe bai wa tsun mi yaw, ngai mung shi hpe grai hkrum yu nngai, shi hpe mu ai hte ngai sagu sa nawku na nngai, nga na hkawhkam wa gaw, hpaji rawng ai ni hpe tsun dat ai. E, hpaji rawng ai ni gaw, mai sa hkawhkam wa, nga na hkawhkam wa kaw na pru mat wa ma ai. E, dai ten hta e, shagan kaba gaw shanhte hpe e, lam madun mat wa ai. Kalang bai shagan kaba gaw bai htoi rai na bai, shanhte hpe e, lam madun mat wa ai. Dai shaloi shanhte gaw sa, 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 dingyang sa mat wa ai shaloi, dai shagan kaba gaw hkring mat na, bai, ma Yesu shangai ai dumsu wunlawng hta e di rai na shanhte hpe madun dan ai. Dai re ai majaw shanhte gaw grai kabu nna, shanhte jawn ai gaw la awk ni kaw na yu rai nna, dai ma Yesu shangai ai shara de shanhte sa wa yu shaloi, ma Yesu hpe shi a kanu Mari a lahpyen hta e grai tsawm let, ma Yesu gaw kanu a lahpyen kaw rawng nga ai hpe shanhte sa mu ai. E, dai re ai majaw shanhte gaw grai kabu let, ma Yesu hpe hput di di let, ma Yesu hpe sa nawku ma ai. Shanhte gun sa ai kaw na sumbu hpaw let, grai manu dan ai kumhpa hpe mung ma Yesu hpe shanhte gaw sak jaw ma ai. Dai kumhpa ni gaw, langai, aja, lahkawng, mura, masum, lauban ngu ai kumhpa masum hpe shanhte gaw sa sak jaw ma ai. E, dai re ai majaw shanhte gaw grai kabu let, ma Yesu hpe sak jaw ngut ai hte, shanhte gaw grai kabu gara let, o, shanhte a mungdan de bai nhtang wa mat ma ai. E, ma mwi gaw ndai gaw ngu sai. Dai re ai majaw, anhte ma ni, hpaji rawng ai ni kaw na anhte ma ni sharin la na lam gaw, hpaji rawng ai ni gaw htawng grai tsan ai mungdan kaw na rai timung, ma Yesu shangai ai lam hpe shanhte gaw chye mayu dik ai, mu mayu dik ai majaw, shanhte gaw ma Yesu hpe mu hkra, n mu mu hkra shanhte gaw sa tam ma ai. E, dai zawn sha, anhte ma ni mung, ya ndai aten hta, Christmas shata, Madu Yesu, ma Yesu shangai ai shata i rai. E, anhte ma ni a myit masin hta mung, ma Yesu hpe anhte gaw myit masin hta mu tam hkra, anhte ma ni shakut ra ai yaw. Nambat lahkawng gaw, shanhte gaw, shanhte lu ai, shanhte a manu dan dik ai kumhpa hpe, ma Yesu hpe sa sak jaw ma ai. Dai zawn sha, anhte ma ni mung, Christmas shata gaw anhte manaw manang ni, sarama ni, nu ni wa ni hpe n hpa jaw yang, anhte ma ni rai manu dan ai hpe e, hpaji rawng ai ni kaw na katsi la let anhte gaw sak jaw ra ai. Gai, ma ni hpe san ra ai lam chyi mi nga ai. Shagan kaba htoi tu ai shaloi, ma Yesu shangai wa ai hpe hkan tam ai kadai ni rai? E, hpaji rawng ai ni re. Hpaji rawng ai ni sa tam ai shaloi, gara kaw shawng sa tam a ta? E, hkawhkam wa kaw shawng sa tam ai. Rai tim, shanhte n mu ai rai, shanhte n mu ai. Dai re ai majaw, shanhte gara de bai sa tam mat wa ai rai? E, Betlehem mare de shanhte dingyang sa tam mat wa ai shaloi, shanhte hpe hpa baw lam madun ai rai? Shagan kaba gaw shanhte hpe lam madun ai. Shanhte gara kaw sa mu nga ai ta? E, dumsu wunlawng kaw e, ma Yesu shangai ai hpe shanhte sa mu let, shanhte gaw grai kabu gara mat ai i rai? E, shanhte gaw ma Yesu hpe sa mu ai, dai shaloi shanhte hpa baw gun sa ma ta? E, grai manu dan ai, shanhte a kumhpa ni hpe gun sa let, ma Yesu hpe sa sak jaw ai, hpa baw i rai? Aja, lawban, mora, ndai kumhpa ni hpe sa sak jaw ma ai. Grai ma ni yawng, maumwi hpe madat la sai hte maren, maumwi kaw rawng ai. Yesu gaw, Yesu shangai wa shaloi, Karai Kasang gaw hpa kumla ni madun ai rai? E, shagan kumla ni hpe madun ai yaw. Dai jang gaw, anhte ni shagan kumla hpe, anhte ni maisau hte galaw yu ga i? Shagan kaba hpe maisau hte galaw na nga yang gaw, maisau gaw lahkawng ra ai yaw. E, ndai zawn re na, lahkawng ra ai. Ma ni ra ai nsam, hpa tim ai lang ai yaw. Dai jang gaw, anhte ni maisau langai mi hpe shawng la na, ndai hku kumba dat na, maisau ndai langai mi hpe masum lu hkra kumba na re. Ndai hku kumba na, nem ga de ma kalang mi bai kumba na. Ngut jang gaw, ndai hpe hpyen dat u. Ndai hpe hpyen dat ngut jang gaw, ndai hpe rep di ga. E, ndai hku lu hkra yaw, ndai hku lu hkra rep ra ai. Ngut jang ndai wa bai rep u. Gai, ya gaw, maisau masum gaw lu sai. Rai jang, maisau gaw gade ra ta nga yang, maisau gaw manga ra ai. Rai jang, anhte ni langai mi nau rep la ga i, ndai maisau pa. Ndai hpe mung, myen na zawn zawn sha, masum lu hkra, kumba dat na. Ngut jang gaw bai hpyen. E, ndai hku, e mi naw. Gai, rai sai. Maisau gaw manga lu sai. Anhte ni kru gaw rai, rai timung, langai mi gaw n ra yaw. N ra ai hpe gaw, anhte ni ndai gaw shakrit myin da ga i? Rai jang gaw, maisau manga lu sai. Rai jang gaw, sa num langai mi galaw dan na yaw. Gai, hkan yu na. Ndai kaw na ka-ang hkrawng di, kumba dat na. Dai ngut ai hpang, kalang mi bai, kumba na. Gai, rai sai, ngut sai i? E, ndai ngut jang gaw, ndai hpe bai hpyen dat u. E, hpyen dat sai ngut hte ndai hku, galu ai hku ka-ang hkrawng, kalang mi bai kumba ga. E, ndai hku. Dai hku ngut jang gaw, ndai gaw, ndai maga de na ma, ndai kata de, kumba shang dat. Ndai maga de na ma, ndai gaw, kumba shang. Gai rai sai. Ndai hku ngut sai i? E, ndai hku ngut jang gaw, ndai myen ma ni kumba da ai, ndai hkang ai gaw, ndai masen masen re. Nang gaw wa kyep dat na. Rai sai, ndai hku ngut sai nga hte gaw, ndai maga de bai kumba na, byin na hku sha, ndai maga de na ma, kumba dat. Ngut jang, ndai maga de na ma, kumba dat. Rai sai i, ndai yawng chye sai i? Rai jang gaw, ndai yang gaw, mayat gumba da gaw, kalang mi bai kachyi shalawt di na, bai gumba kahtap dat na yaw. Ndai hku, ndai chyen de ma dai hku sha re ai, kachyi shalawt di gumba kahtap dat na. Gai, rai sai i, ndai hku yawng lu ra sai i, ndai hku yawng lu ra sai nga hte gaw, ndai lawu kaw na, kachyi shalawt di na, gumba shalun wa na, ntsa de. Ndai hku, gumba shalun na. Gumba shalun. Gai, rai sai. Ndai kaw na masen masen re mu hka gumba shalun ra yaw. Ndai masen masen re mu hka, anhte ni gaw ntsa de gumba shalun ra ai. Gai, ndai hku yawng ngut sai i? Ndai hku yawng ngut sai nga hte gaw, ndai ni manga gumba na yaw ma ni, ndai zawn zawn re manga gumba na, ndai manga gumba ngut sai i? Ya jang gaw, ndai manga hpe anhte ni langai hte langai bai shachyaw dat ga i? Gai, rai sai. Ndai langai mi hpai da na, langai mi bai la na. Dai shaloi, ndai mayat ma ni gumba shalun wa ai makau gaw, ndai yang gaw, anyaw bang dat na. Ndai gaw shawn bang dat, ngu jang hpang de bai, ndai masen masen re hpang ga hku kata de, shawn bang dat na. Ndai hku sha re. Rai jang gaw, lahkawng lu sai ya, langai mi bai shawn ga i? Ndai gaw bai shawn dat na. Ndai yang gaw shawn dat na, hpang de mung ndai hku sha re ai, shawn dat na. Gai, masum bai lu masai, gai, langai bai shawn ga. Ndai gaw shawn dat na, hpang de mung maren sha re ai, ndai gaw bai shawn dat na. Gai, ya gaw mali lu masai, rai jang de langai sha ra sai. Langai sha ra sai, ndai gaw bai shawn ga. Rai sai. Manga gaw lu sai. Ndai manga hpe gara gaw kyep kau na rai nga yang gaw, myit nan zawn hta re ai. Ndai yang gaw shawn dat. Ndai mung hpang de shawn dat na. Rai sai. Shagan kaba gaw lu sai yaw. Shagan kaba ndai hpe ma ni yawng chye galaw sai i? Dai hku chye galaw sai nga yang gaw, shagan ndai hpe ma ni na nta shakum kaw ma mai shakap da ai. Ngut jang gaw, nsam hkum hkra, ma ni ra ai nsam ni hkum hkra galaw da na me, ndai hku ma noi, mai noi shakap da ai yaw. Gai, ma ni yawng chye sai na, ma ni yawng hkra gai byin sai yaw. Gai, ma ni, dahpawt na anhte a hpungjawng lamang hta, ja chyum mungga ni, mahkawn ni, ga hkrang ni, nta hpaji ni hpe sharin la masai, ya ten hta gaw, anhte ma ni yawng hkra rau rau tsap nna, hta shinggyim sak jaw da sai anu hkungga hpe Karai Kasang kaw yu hpyi ap ga. Dai ngut ai hpang, Yesu sharin ya ai hpyi ga hpe anhte rau sha chyawm hpyi ga. Chyeju hte hpung rawng ai Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, nang wa chyeju hpe shakawn ai, dahpawt na, chyoi pra ban sa ai laban shaga hta mung, anhte ma ni ndai zawn e hpungjawng hta rau sha sa du let, Karai Kasang Wa kaw nawku sashang ai lam ni hpe galaw la ngut sai. Anhte ma ni gaw hpungjawng de sa ai hkying ten hta, Karai Kasang Wa nang hpe chyeju dum ai myit hte alu hkungga ni hpe la sa nga ga ai. Ndai alu hkungga ni gaw n chyoi n pra, n san n seng ai rai timung, Karai Kasang Wa na a mungdan gaw hkap ai shara mi hta sha pyi akyu shawn chye lang lu na, shaman chyeju Karai Kasang Wa jaw bang ya rit. Ndai alu ni hpe kunhting wa kata hta grai n gap shi yang, dai hte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu a mying ningsang hta akyu ra hpyi ap da ga ai law. Amen. Sumsing lamu na anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa lit ga, lamu dang hta na myit ding nga hte maren, ga ntsa e mung myit ding nga ga law. Anhte hta ra kasha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya mi. Agaw alawng nga hte anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja lam hta na shaw la mi law. Ningbaw daw hpe hkang ai hkang hte hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang wa hta nga nga u ga law. Amen. Gai, ma ni anhte yawng hkra sade sagu jaw ya yu sai ngu ai mahkawn hpe mahkawn nna hkap ra wa ga. Sunday school jaw ya yu sai, rau sha.